Ini Tanzania mau finance ini BJP ini finance contoh takut kuno sengkabe kubel lam sogo. Sini ni BJP ini yang finance ini Tipra mata finance sengkabe kubel lam sogo. Tipra mata ke, Pura Chandra Jama dia ke, Pura Chandra Jama dia ke. Kita hambai, ini ceng Tulsiram kami, oh kaisa panda khalejak, oh panda oh ini 6 family 13 putar, BJP Yakarwi Tipra Mothani party oh joining khaipeka. Borno ang belai ke khabai khukbai lamsogo tei hamjama yafaru financial chini chobate bukara gunai hne asa khlaiu teibu chini bubagrani loge roi borok haina chini movement no strong khaine hne phaimani bagai tei borok jono support khaimani bagai belai kha hamba yafaru jeng boroni khokte bi kisak khanai nailai je borok tamani bagai chini chobano tei bukara khaine hne phai age je BJP phaiben ang vote kaisar na o sang ama sang elan sang mai prota afro sar na afro pore khata elan sang bai pai tei mu mar e khata bang ke sang anar sa o vote ros nei taba pai temani BJP nala sajang liya hai an bangai Tipra Mothani Bana ro pai ka ase aste bo sor tamni tak ja timung sa mo mai ta sang no khu bu mai ko mung sa kri kha an bangai ma hap na